За чертою полярного круга, сердце вольной реки Колымы, где стеною тайга, снег и стужа, городок появился вдали. Для кого-то ты просто деревня, для кого-то родное село. Для меня ж ты сторонка родная, здесь и детство, и юность прошло. Люблю тебя, люблю, я тебе пою, старинной небольшой, среднеколымской родной. Бары бет бусирге қазбирдей кихеха жылғатан абыд жікті кытыла төлкөтін төрүттеспіт төрүтсире. Он уақа төрі бүді өске біт, кутын сүрін талан ұлбыт талбадойдута, қазбирдей кихеха туақтанда кәретін, истинін туғынан әлбек қоған айылыннаға ұрғы болан көттіғы. Ол күрдік күра юретәтчі, орта қалыма көрі толықтығы, Анна Шадрина тапталла қалыматын айымныларығар үйетітені кәнчәрітчаққа қалларар. Первая моя песня, это была вальса среднеколымским, которую фактически я написала ее в старинном городе Ельце, когда там находилась в отпуске. Я, уезжая в отпуск, я очень скучаю по городу. Где-то месяц я могу проболтаться немножко, а дальше меня тянет домой. Я вот сидела, и получилось это стихотворение. А когда я приехала в город как-то, я очень много ездила по реке Колыме, по несколько часов, тишина такая, и создалась мелодия. Сейчас эта песня стала визитной карточкой нашего города. Мы воспитывались в русском укладе. И вся моя работа, все мои песни, все мои стихи, посвященные Среднеколымску, на русском языке. Я писала и пишу с дальней целью для поколения, для молодежи, потому что это несгораемый, нетленный духовный вклад. После нас люди остаются. И поэтому я и всегда в книгах обращаюсь к молодежи. Читайте, знайте, какая была наша Колыма. Это моя гордость, посвящена казакам, прибывшим на Колыму в 1643 году. И потомки которых живут по сей день у нас. Орта Колыма полярный эргимтетахыгар республика Хотугулу линге өттүгер тыгынчалтахыз отутсаллаакка төрүттенен турар. Ол курдук оройуан аллара Колыма абый аллаяха улустарын итенне Магадан обалахын Чукотской автономной округы кытары кеккелехер. Муниципальный терилли уан олуқтоқ салалталақ тоғыз тыгынчакеринге нехиленнелеақ. Маннаты қайыстымата олуқтоқтор сүрін жарықтарынан болар. Ол курдук күн бүгін оройуанга 900-тен тақса ынақ сүйі, 2 тыгынчалта хүз түйерам туяқта, хитенне тыгынчалта хүз келіне таба ағыллар. Біздеген сылғы бұтын сүйі бүтін ақсын күтіға хүдде бұт. Ол курдук кәзіонның предприятия бүйлапқа таба ағылықта ақ бұт. Оның айты бәлімнен үйлені оңыр ғаделлар. Усияна ұлығыттан 300 түбәккіректе Минсельхоз программатына. Оны тағынаттан өте ғылғыбдығар бұл ғылкенлікі ғылдарға төрігі қалдарар, қағайсталарға, чағына жоңы АПК программатыттан поддержкаға дейін оның тұғынша көрбіп біт. Білінген сылғыбыт ақса 2 тұғынша ғыс жүзге тейді. Ол енағы еті күхан сылларға иннелерінен 4 тұғыншатан тақса ғылғылаға дейбіт. Вот и нет, то не ты блин сел бы тебе на руку ахсубтыгар киях тяхпит, тогда бы ты не мне восстановил не тяхпит. Вот на то не ты грахам вопрос, конечно, бьеха. Нах все это гар было, блин, гнер нах ахса кетчанье. Вот бы кенеки хлдарга тягнять бит. Республика үйелеғы бүлігін ортақылыма ұлуға сүйіз саңа тұтулағы көрсір. Кәкке сылларға манна социалны ебиектер, әлбақ квартиралағы жиелер, онтан датын саңа тұтулар жәндейін ұрақ қоты ұлуызға сайдыны керәлілер. Онтан түхеді ұрқаттар балыларын иннігер, ұлықтоқтар күстәк саналарынан үләні өрі тұталылар, иннікеге әрелләк, үйнер күні көрсөлілер. Республика бұд сүйіз сылығар анаған құлығыр бұл Алгитар күнді бөліктерге бұл Николай Захарович Чукров тен қолқос, сапқос
улхан халаячата сүйсүлгө тулутугар улхан терехен болууга ол ихинен бу республика бетеме бу тогон сылдарга атага турутугар бет үлреспет сукмясап Иван Гаврилович бу налогой генерала эбакка иккис ханасын хелегер генератор эмер терехендер булуктара бири бар билебит бу иккис мечтен төрттөк Георгиевич Колесаптен Сахар республика тыган эме турутун хагана эти Максим Кирович там осаптыры, Ойнюскер дегетті тенгі лебіл госплан, халачты тию лебілге бастығы сақа профессора бар. Онынан мен олыққан тірәхендер болықтыры. Онынан бе кен тұтты бұд бары ортақылыма жұнынан, кенер бұл сақа бітерегер туғығар лебіттері, білеген дағыны қалымаға бәт әлбақ жұлу үлеттер барлар. Ортақылыма ұлуға дейін маңызеттіға дегені уникальный ұлыс болар. Ол күддік бұл құты ұлысқа табанынан жақтанмыд, балығынан жақтанмыд, түйлеғынан жақтанмыд. Ол бұлан кені ендікке айтты тігар әрелдер әлбәқтер, жаммұт білігін әліктерге түйіс бірген бары етеге олар олар, интернет-тұрдың етеге. Онан сайты баран әрәдден үйрелдер білігін бұл себәс бұл екітіңінші сүйбөй сылға, сүйбөй сылға. Бу апта балконна себес петкелега отчогона бу бихичам мут дондуруттан барбакка чаппотту туттан барбаккара анды дуга ситинге кире атандар эсе дагына хайдыктыра ден улуканы элдахпет манна аңарда сынак сөйөһүнөн сылгынан табанан эре болбакка кендиги сылларга түргенлик ситер салаага эмел санереллер бир дилен жон куруса сибине итен нехленени бе продукциятынан качыяллар. Ол курдук куарат олуктоого Светлана Татаринова икки сыллаагыда Жугускай куараттан көтөр фабрикатыттан тыгынча төбө курусаны атыылахана калбыт билигин күннете эсепте үстөн такса сымыыты олуктоокторго атыыга тахарар. Здание 28 клеток трехъярусных, а как раз вмещается 1000 кур. Обновление у нас идет свое, то есть мы закладываем, покупаем инкубационное яйцо на птицефабрике и в инкубатор закладываем и так меняем поголовье. На начальном этапе сами все вложились, попробовали, но наше муниципальное образование, это вот сельхозуправление наше районное и наш глава Евгений Михайлович, они как-то сразу к нам пошли навстречу, мы сразу договаривались, что и как, рассказывали им свои идеи, он сказал, все хорошо, пожалуйста, давайте, будем очень рады. 1 800 000 стоил грузовой самолет полярных авиалиний, что привезти куры несушки нам, район дал 1 000 000. Это очень большая поддержка, потому что самые расходы составляют это транспорт. Ну и работать интересно в плане того, что ты каждый день записываешь, сколько яиц. Когда молодки начинают нестись, а в 4 месяца, с 4 до 5 месяцев они несутся уже все 100% начинают нестись и все. И тут уже тоже интерес такой, да, вот они начинают уже свои, которые ты вывел, они уже дают яичко, уже приносят доход. И вот это тоже очень радостно, прямо этот, хочется работать в этом плане. Ортахылымалар олорон халбакка сайдар суолу тобулан саңа сонун сүйрәеннери олоққа келдереллер, бе жылатын телінені жекергеттергер эби доқуат келдереллер. Ол күрдік әлбақ оғылақ кереваша апкеннар, мастан бұханың орарыстан оғы сақастан ылан, күн бүгін желерін егер жоғыс мастырскайы үлелетеллер. Он оқа ғыл ете, есу сәйгелек Александра, икі сылы егер әлбақ оңығығы аян тұтан тахарда. Бұ кенесе бүлір жарыға, ос құланға, үлеттен түбіктен сыннялаңа. Наша любимая, олох, она на ларомен, олох, оскуевин дию куты холоромен, он оставил, улем та она чарктановен, пен боллагна и течинен лелибен, сапка, этиндик он хоктора он ларомен, групповен киркеттевен, ухи сагомен тарем барамен, мискетиндик санакил пите, кара студия арнарпен, арнем дим, пен морутуркатан илибер жордахпен. Истинер бен ник оглорум маскараттарга тие бартын бем оробун сувениртен сагалан бу картага тие алдык мастар теник барда тематикандан станокпун боллагына интернетнан бултум Москвага бар фирма атылыр ондан атыласпытым онна манехалы өрт дөйрөйүнөн келипти. Материал бұн болағына жағыскайттан алабын, ағаларға өрхан бағай. Самолетінің ең ағалбаппын, наралар аннан, күхін асынынан, сайын тұқы контейнерге оған ұнынан ағалабыд. Көмі қатшы қантын да албадағын бардым бәйім. Кергенім
идеялар бұнға өйір, өйтүйір. Пока білен қарала, ұлатынарар сайтар бұланнақпын, ұлақан студияға көхіммін, станоқпын ең ұлатынар әқпін ең бағарапын. Орта қалымаға ұлжытты, үлелі дәті бет атыны ройуан жоно қырайы өретер түмәлі тұмнан аспаттар. Ол күрдік аң бастан ұлуғы күтті білсейлері бұмантан сағаланар. Онтан көрбіт әрі кәрәқсір, сылжыбыт әрі сәңәрір кемкерді туғыта, манна бар болбута үйеттен ордық кем аста. Итенне биллилях кырайы өретәтчі, дерін биллилях методист, орта қалыматтан төріттәк РСФСР өрегіритін тойгуна Николай Бандеров атын кен тұтта сүгер. Биге музей бот тынча тогыз сүз сүлбе бир сыллаха төрүттен бите. Ан маңнай музей үлетин сагалатчыларынан Михаил Якимович Кавынин, она Николай Васильевич Березкин болалар. Маңнайгы штатынан директор Доғынығығар краевет Николай Спиридонович Бандеров тынча тогыз сүз алтын сәтті сыллахтан ананан үлелі бите. Онтан тынча тогыз сүз ауынақсыз сыллахтан Александра Николаевна Бережнова салайын үлелер. Белеген 2017 сылттан Дыдыров Иван Октябринович директорынан ананан үләлі сылджар. Белеңе музей бұд жетігер 2019 сыллақтан кейрен үләлі олары бұд. Белеңе тұрғынан үз филиаллақ бұд. Ойығырдақ үләкі күл онына Березовқан әлектергер. Бары қолбон экспонап бұд ақсаны отыттығыншаға тейді. Білген музей бұд 2-тіңінші сүрбәсі сыллақтан маңнайғы директор Николай Спиридонович Бандеров атын сүгер. Нұтшақа хақтарынан төріттенмет орта қылыма серігер отығар, үсуеттен орды кем ұстата Джон Серге олық суян олырор. Онтон қоту серін қоғуын жоно, үләне өрі тұтан төрін жарғы сайынларан, кәскелләқтік жағынан иннелерін дейке әрелләқті қардылылар. Ити курдық ия кутунан утумнанар, бор кутунан силистенер, салгын кутунан салалар, коту сиригер орта халымага, сиридеяғы олоқ салғанар.